nɛnɛ ɣä di rɛy cɛ la. Ŋuɛ ŋa kɛ thäm ni nyin ŋuan kɛn jɔw dee cɛ la jɔw jɛ gɔaa. Kɛn nɛnɛ ɣä ca jɔw ri a liɛŋ kɛn gɔaa tɛmɛ la te tuk tuk rɛy thor biɛl. So ko la te hit la te ɣoŋ te pany cɛ hit cɛ ga. Kuay lɛ kui̱ ni walɛ mi ŋut tɛ tuk tuk cɛ liŋ gua̱n jɔw dee bia lar ŋa. Ko la nanɛ ŋa telephone jɛ jak ŋa la kui̱ jɛ kä mi ca thirɛ thor biɛl. So mi cɛ jɛ liŋ jɔw dee bä kɛ mi ŋut tɛ tuk tuk alɔŋ. Guarɛ jɛ ŋa. Mɔ yɛ ŋa kɛ thäm. Min bɛ ŋa raar. Kɛ news kɛ wunɛ ni, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ dhɔran. Garɛ ji̱ käny tekɛ preparation bä. Liep kɛ jɛ gua̱n ti ariɛn jɛn bi wakɛ ja̱a̱ŋ ti kɛ wä bi wä. Barɛ ji̱ käny ba waŋ a kɛn. Tɛ gaŋ dɔr kiir la waya mi jɛn lipädiɛn tɛ gui̱diɛn. Wänɛ mɛ rɛy lɔkä. Cikɛ jiɛn ka Akobo West tekɛ thi̱n. Cikɛ jiɛn ɛ kɛ rɛy dɔaar wäkɛ Gadiaŋ ɛ la bi wä puɔ̱nydɛ ɛn dɛ babɛ. Bor cär naŋ kɛ jɛ Gadiaŋ go̱r kɛ ba naŋ nɛ biɛl pa̱a̱m. Kɛ cuanɛ ca cɔn jɛ Wuluny kɛ ca cɔn ɛ Wuluny. Ɛn ɣöö ba naŋ Gadiaŋ from Gadiaŋ. Bɛ kulɛ wä rɛ ba wä naŋ Bor from Bor ba wä naŋ Jubɛ. So ɛ naŋ kɛnɛ jɛ nɔnɔ naŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ West ɛ minɛ. Jɛn duɔ̱p bi naŋ kɛnɛ jɛ. So mɔ cikɛ wä ɣɔ, ci ja̱thdiɛn cɛ wä thuɔ ɛn däär mi. Kɛ kɛ cop kä Gadiaŋ kɛnɛ rɛy lɔ kä ci ja̱thdiɛn cɛ thuɔ. Jɛn kabɛr in go̱o̱r bä la ciarɛ jɛn kabɛr mɛ, kɛnɛ kɔn diaal kɛɛl. Ci ja̱thdiɛn cɛ wä thuɔ thɔŋ mi arbiɛn bäär nan ci ja̱thdɛ cɛ wä dak. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ arbiɛn tat cɛ rɛ kiɛn ci ja̱thdiɛn cɛ dak rɛy lɔ kä. Ɛn ja̱th jɛ dɛ kualɛ cɔn Bor kuɛlɛ jiɛn wäärä mɛ ja̱th. Ja̱th jɛ yɛn wäärä mɛ kuɛlɛ jiɛn wäärä mɛ kɛ bakä. Bɛ kulɛ cop rɛy lɔkä ni walɛ bakä ɛn ja̱th inan in kualɛ wä nyɔl wä rɔ̱diɛn ni wa wä cɔn thor biɛlɛ kiɛn. Ɛ kabɛr ni kä jiam ni diɛn ti kayɛ. Ɛ kɛn yaŋ jiök kɛn nɛnɛ ci ja̱th diɛn cɛ tuɔ̱ŋ garä. Ko nɛ rɛy diɛn bä tɛn ilokä jɛ kɛn in ko̱r ci ra kam kɛ kɔn ma domat. So mɔc ŋä kɛ tham. Ca lar nɛnɛ in ja̱th diɛn cɛ thuɔ. Cɛ kuɛ̈a cäŋ kär la thuɔ̱k kɛɛliw bat cɛ kuɛ̈a cɛ bi mam ni yɛ ja̱th yɛ thuɔ̱k kɛɛliw nɔ. Bä jiɔni ja̱th diɛn cɛ kuɛ̈a ca kulɛ order ni kä Jubɛ cɛ cu Bor. Bä kulɛ jiɛn Bor in ja̱th wɛrɛ ilɔkä. So jiɛn an dee la nanɔ mɛ tɛn ɛ kɔn di tha̱a̱ŋ wänɛ mɔ. Ti kɔn la ŋuɛnä. Bia kä jiö ci ga̱th diɛn cɛ dak kä ga̱th diɛn no̱o̱ŋ kɛ Bor. Mɛ a kɔ päth bä ga̱th mɛ no̱o̱ŋ kɛ Bor. Därɛ gɔaa bä. Mi cia kɔ päth yɛn ŋuanɛ gath ma no̱o̱ŋ kɛ Bor no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ Akobo West mi nɛ mi cia wä päth bä. Derɛ gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä Akobo West kɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jay rɛy lɔk mi diɛn ni mi cia kɔ päth ɛn duɔ̱ɔ̱p mi kɔ bɛ kɛ Gadiaŋ. Mi cia kɔ päth ɛn duɔ̱ɔ̱p mi bɛ jɛ kɛ Gadiaŋ ni kɛ gath naŋ jɛ Gadiaŋ ɛn mem gath naŋ kɛ kɛn mi cia kɔ päth kä cop rɛy lɔk kä derɛ gɔaa. A jɛn in ben ŋäraar jiöri yiɛ garä ci gath diɛn cɛ dak. Gath diɛn a kual naŋ kä Gadiaŋ nɛ, rɛy Bor bɛ kulɛ wä Gadiaŋ. And then bɛ kulɛ cop kä kɛ. So garä jath diɛn cɛ dak. A jɛn in ba bɛ lar yɛ garä jath diɛn cɛ dak. Bia lar garä mi tɛ ram tɛ communication mi gɔaa garä piny. Go̱o̱rä kɛn garä cakɛ jek. Kɛ te na go̱o̱r diɛn mi cakɔ wä na wän kɛ go̱o̱r jɛn kualɛ bɛ lan jɛ kä public. Ko takɔ go̱o̱r diɛn wä lɛn garä cakɔ jek. Waya mi na kɛnɛ garä ti kɔn te kä rɛy lɔ kä cakɛ jek ni wän. Ta go̱o̱r diɛn wän kakɛ jek. Cɛ bi mɛ tɛk ram mɛ jek. Ko ŋän mi ka ruac kɛ raan walɛ. Cɛ bi mɛ rɛ cɛ ruac kɛ naath jek kac. Ko bä wee cɛ ruac kɛ naath ti nɔnɔ walɛ mi ka ruac kɛ naath. A jɛn nɔ. So mi wa kɛ wä jɛ ba lɛl mi wa kɛ wä jɛ. So jɛn ba bɛ lar yɛ wun nɛnɛ ko gɔaa duɔr mi kuɛn thok la kuɛn thok mi gɔaa mi ŋäci nɛnɛ. Mi wa go̱o̱r run ci yɛn ŋäc yɛn ŋändɛ mi kuɛn run bia go̱o̱r bia jɛ la kuadɛ. Kuɛn ni yɛ mi gɔaa mi bia wä jiɛ run la kuadɛ. Ti diaal ti kuɛn kɛ ti com ni tekɛ thin. Lakin ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ ɣöö ko̱r jathin. Na kärɛ ka na juiɛ kɛn ko̱r kä kɔn rom ni jɛn ka na juiɛ kɛn, but mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ. Rɛy nuɔrɛ mɔ kɛ siasa nyi nuɔrɛ kä rɔɔdiɛn nyi na rɛy lɔ kä rɔɔdiɛn nɔ. Ɛ ma nɔrɔ mɛ ŋa̱cnɛ jɛ ko̱r nuɔrɛ a yi la ma nɔ nɔrɔ kä rɔɔdɛ. Cä kɛ nɛ time SPLA ta nuɔrɛ la nɔrɔ ti ti kä bär kɛ ti ti kä SPLA näk na rɔɔdiɛn. Cuɔ dɛɛŋ näk ŋa. Ma na nɛ kɔn Nuɔrä. Ɛn wur in cɔal Gat William Nyuɔn Bac na ŋa na nɛ kɔn Nuɔrä. Ɛn Gatwec Nyanguur na nɛ kɔn ŋa na nɛ kɔn Nuɔrä. Ɛn Taŋ Ginyɛ na nɛ kɛn ŋa na nɛ kɔn Nuɔrä. Ɛn nɛ kɔn diaal a näk kɛn nɛ kɔn Nuɔrä. Thil ram mi ca mɛ näk kɛn. Nɛ riir pun gat kɔn diaal. La nanɛ kɛ kɔn. Ɛmɛnɛ gat Bentiu. Ɛn nɛ ma ti ben ɛ ci wä li̱w mëë ca luɛŋ ci lɔ li̱w kɛ juey lɔr kɛnɛ kɛ dit. But tha̱a̱n ala nanɛ kɛ kɔn. So nɛnɛ cɛ mɛ dit nɛ wä banɛ wä naŋ nɛ lakin ŋa̱cnɛ jɛ. Cäŋ nɛ na ma kalä ni bɛ kɛ wä ba gat kɔn te ka SPLM-IO ba kä wä nä kɛn kɛ ba wa yam ba wä nä kɛn. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ. So lakin la kɔn la luaŋnɛ kɛ. The most important thing ɔ luaŋnɛ kɛ. Jɛn an dee lar yɛn ɔ kɔ luaŋnɛ kɛ kä luaŋnɛ ko̱r yɛn. And that's the most important. Luaŋnɛ kɛ kä luaŋnɛ ko̱r yɛn. So jɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Ɛ lɔ jan ci la pen nɛ mi canɛ yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti ja̱a̱ŋ ti arɛ jakä ja̱a̱ŋ kä la ci dunan ci jiɛn ɔ kärɛ jiɛn te na ko̱r ko̱r ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ko̱r cu jɛ naŋ nɛ kɔn dee la juuc ni kɔn dee la juuc ni kɔn dee la juuc ni kɔn ni ɔ cɛ nyɛn ko̱r nɔ kä nɔ cɛ ko̱r nɔ. Ko̱r mi la juuc ni ji̱n ciaŋ cɛ ko̱r cäŋ nɛ ŋa̱r kuurɛ. Yɛn bä dee ko̱r bi yɛn ya ben kä Western world dee lɔ yuŋ ku tɛth ko̱ cia bä kui̱ kä Western world. Ɛn tim ɛmɛ ruɔ̱n ɛ wal mi ca juuc ruɔ̱n bee bɛ lɛ juɔc ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛn tim dun mi a juɔc ciɛ la päl in tim mi kɛ ɣöö ca juɔc. Example ŋän kɛ America mɛ wänɛ kɛ last 2 years ago la juɔc mi cɔalɛ Kansas. Tim dee Dallas juɔc jɛ ni ciaŋ. Ɛ ŋän Dallas Cowboy. Juɔc jɛ ni ciaŋ ɛn Dallas but ka America päl kɛ ɣöö juɔc kɛ jɛ. Lakin mi ci na wä kɛ final bärɛ moc kɛ tim kɛl mɛ lɛ ala support kɛ te na kɛ final. Cɛ kɛ last game dan ɛ pay ŋa̱r kä Super Bowl kä America. Tim ɛ cɛ dun ɛ cɛ jaw. Cuɔ moc na Seahawk. Ɛ Seahawk ŋa̱c jɛ bɛ na juɔc. Kä Seahawk cɛ na ji̱ juɔc lap mi cɔal Washington Seattle cɛ na juɔc. Kä cɛ na juɔc wun nɔn tim mɔ bɛ na juɔc kɛ bum defend kɛ raan mi ti kɛ defend mɛ gɔaa la juɔci. Raan mi ti kɛ defend mɛ gɔaa la juɔci. Lakin mi thi ji̱ defend juɔc kɛ ji̱. The most important thing bi tekɛ defend ti kɛ backup. Ti kɛ defend bi na bi kɛ juɔc. But mi thi ji̱ defend ba ji̱ juɔc. Kɔn ko̱r kɛ liw defend. Mi thi ji̱ defend ma ba ji̱ juɔc thuɔɔk puc ba ji̱ juɔc. So defend ŋu defend lɔc mi bum lɔc bi na juɔc mi ci lɔc bum ba ji̱ juɔc. Nɛ ŋa̱r kur mi ci lɔc bum juɔc ji̱. The same thing kä World Cup mɛ la banɛ bä mi cɛ jaw mɛ thi kɔn tim nuɔr mɛ te thin. Lakin la mɔc ni kɛ cɛ jaw. Bi wä tim dee mi cɛ moc kɛ tim mɛ kɛn tim ni ca juɔc ci a la wilon tim mɛ kɛ ca juɔc la nɔ ka tim ni ka ca juɔc ruɔn wal mɛ. So you need to be ram mi ti kɛ mi cɔal a päl piny. Kä ti kɛ wä nɛnɛ di juɔc kä di ran juɔc. Cuɔ la guɛy ni wä nɛ mi nani cɛ mi nani ci wä luny wä wee ci wä luny wä nyuur ca mi cɔal a bor cär ca käp cɛ na cɛ dismoral. Ci ca la mi wä dismoral juɔc wɛl rɔɔdu kä bi rɔ biɛl. Ɛ ca ku juɔc dhar kuɛ kɔ a bi rɔ ku biɛl. Ran mi ca yɛ juɔc. Ci rɔ dee mi luɔ̱ŋ kä bi buɔ̱m ci luɔ̱ŋ bi rial kä mi ca yɛ juɔc. Ɛn kualɛ juɔc kɔn jaŋ wä dhɔl ni jɛ. Ran mi ci yɛ dhɔl a juɔc jɛ. Lakin ran mi dhɔl jɛ la juɔc ji̱. Kɔn ɛ wä dhɔl ni jaŋ jiɛn juɔc kɔn jaŋ. Mi cɛ dɔŋ ŋa̱c rɛ pɛny jaŋ cuɔth kä ma ti yɛ. Kä na gar kä na män cɛ män bar. Cɛ kä na män rɛ lɔk ma ca ku pay nɛn dee pany yɛ. Bɛl te ram biɛl lat ni jaŋ gɔaa. Ku bi dhal a ŋa̱c ni wä jaŋ dɔŋ dee nyi̱i̱n jɛn kɛ IO kɛ dɔŋ dee nyi̱i̱n jɛn kɛ White Army tɔ̱ di pany bärä man. Kɛnɛ gaat nääkɛ. Gat ran cuc kɛ wa duel wa nan mi cuc duel gat ran ya bär jɔw man mi a man nä. Bar kɛ nä man man ni ciek ca bär ya nä. Ko ciek nuɔrä. Ca di jaŋ IO te di pany jaŋ dee pany. Nä ciek nä wur kɛ nä gat. So te mi ca nä guiy nɔ jɛn ba nä ku car ɔkɛ mi ku cum nä kä wä nä gat jɛ la juiy ni ciaŋ wä nä ko̱r jäŋ ŋäc ŋän dɛŋ. Ko̱r jäŋ mɛ nan mëë cɛ nɛn kä ja̱a̱ŋ kä 2013 cɛ guiy ɛ gɔaa cɛ ŋa̱c ja̱ŋ ɛ ŋa̱ ja̱ŋ cɛ thuk ɛ ŋa̱c. Ko̱r jäŋ ŋäc ɛ ŋän ko ko̱r jäŋ ɛ thilɛ päl cɛ go̱o̱r kɛ päl. Ja̱ŋ cɛ go̱o̱r kɛ wä ko̱r ɛ biarä päl yɛn ɛ jɛ. Mi ciɛ päl ŋot ɛ cɛ i̱ päl mɛɛt ɛ ji̱ ko ja̱ŋ ja̱ŋ cɛ policy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋa̱c wä la mɛɛt raan ŋän ɛ ram mɛ cɛ rial ɛ kɛ cɛ päl. Cɛ ŋän dɔŋ dee kɔn ɛn ca muc kɔn ca thun näk ɛ diaal. Dɔŋ dee kɔn ɛ wɛ muc cɛ muc kɛ kɔn mɛn ŋuɛn dee kɔn cɛ nyuɔɔr ɛn puɔl nɛŋ ca kɛ thun näk ɛ diaal. La nyuɔɔr kɛ TV cɛ rɛ mi ca kɛ muc kɛ duɔɔr ca kɛ luäk kɛ ba kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɛ mi luak kɛ naath ɛ kɛn ca kɛ thuk ɛ näk. A kɔn wänɛ mɛn nɛ ban la̱r kɛ la luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth kɛ kɔn canɛ käp lam mi di̱i̱t ma ɣöö ɛ bi na wä ro̱o̱n nhial. Ɛ ji̱n ɛ guur wä ro̱o̱n nhial. So canɛ jɛ käp lam mi di̱i̱t. Ɛ wä na ro̱o̱n nhial ci na dee nyieny. Kä ci raan dee na ci bo̱o̱r ro̱o̱n nhial. Ɛ personal nɔnɔ. Nɛ America mɛ te pany lɛ wä ro̱o̱n nhial kui̱ yɛ wä cɛ guth mac na mëë wa kuäär dhɔaar mɔ kɛ wä bi nuɔ̱n ɛ wä ni ba bi kum ni dhɔr yɛn. Kä wa mac ni nyin kɛ. Mëë ŋa̱p kɛ jɛ Saddam kɔ ŋa̱p ni kɛ cäŋ daar. Kä cikɛ bo̱o̱r ro̱o̱n nhial ciɛl ci bo̱o̱r ro̱o̱n nhial bi kɛ ro̱o̱n nhial kɔ gaŋ ni dhɔru. Nɛn David kär na nä jɛn. Nɛn David. Cɛ na nä David. Nɛn David puɔ̱nydɛ David, David tekɛ Bible. Cɛ na nä. Mëë dan mëë kiŋ. Ɛ bɛ kula kiŋ cɛ nanä. Kä ka lo̱o̱k Kuoth ɛ wä cɛ nanä la wä ko̱r ba jiök Kuoth tɛ ko̱r mɛ ben ri bia ko̱r nɛ muth cɛ nanä. Cɛ wä nɛ mi näk raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ca wä mi näk raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛ Kuoth la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. But mi näk raan kɛ duer ɛ jɛ ni jiäk. Mi näk raan kɛ duer. Yan raan tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ lɛ näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛɛl ɛ jɛ ni jiäk. Lakin raan mi naan när yɛn ɛ jɛ näk kɛ ɣöö jɛn ɛ ban män kɔn nä ban gaat kɔn nä ban nyiek kɔn nä ban ŋu lɛl. Gat mi di ku lo̱o̱ŋ ŋu gar. Mi di ku la wut ɛ ji̱n ɛ ji̱n in bo̱o̱r ɣöö nhial. Ɛ jɛn ɛ mi ciɛ nä ɛ jɛn ɛ jiäk näk dee kä jɛn ɛ gɔaa näkdu. Ɛ jɛn in jiɛ lo̱o̱k nɛ jɛ. Jɛn kuɛ̈k lɛ ni la ni ciö na ba kulɛ bä lueth tha̱a̱ŋ na ɣä yo̱o̱ dee ŋä cukɛ lat kä kɛ ni kɔn na kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko kɛ näk jäŋ ɣä jiäk ɛ bɛ jɛ. Ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ja̱ŋ na kä liŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔaa ɛ liŋ kɛ jɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca nuɔ̱ɔ̱rä yakɛ na gɔaa kit kɛ kɛ näk dɔŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ɛ bä nuɔ̱ɔ̱rä waŋ kɛ kɛ gɔaa. Mi a ja̱ŋ wä na bia rɔ lɛ ŋu nak ja̱ŋ ɔ a ja̱ŋ ɔ pua̱nykiɛn dee kɛ ŋu makɛ na kɛn. Luny kɛ ŋu ja̱ŋ luny kɛ thukär kɔn kuan lɛ luny kɛ ŋu. Luny kɔn kɛ tuäk lɔrä thakit ma kɔn bɛ ban nɛ tuäk kɔn diaal. So min dee lar yɛ yɛn nuɔrɛ wun nɛ ko̱r mi cɛ ben naŋ jɛ la ko̱r. Raan mi cɛ nyieny ni walɛ wala mal bia ruac. Lakin mi tia ko̱r raan nyieny. Cɛ go̱r bia duee ma pɛlɛ ni kun ci mi ca lar wul ji̱ ba kɛ ca bi päl ma pɛlɛ. The same thing. Mi wanɛ rɔ lɛ winyɔ rialä kä banɛ nyɔ nyuth kä bä ɛn ɣöö cia tuuk ɣöö ca rɔ bi päl ma pɛlɛ anä wanɛ thi̱n. Lakin ruŋ ɛn ɛ muɔc ni kɔn bia dak kɔn lueek yɛn a yiëë ay palä kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ay kɛ nɛɛk ay palä kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti ga̱y. No, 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 thil jiɛŋ ŋän dee. Ŋän dee tɔ̱a̱ŋ thil jiɛŋ jɛ lar yiëë gɔaa. Jɛ lar yiëë gɔaa ŋän dee tɔ̱a̱ŋ ruac yɛ mɛ thil jiɛŋ. I'm very honest. Car ci ruac ni ŋän car I'm very honest. Lan ni yɛ mɛ thok thil jiɛŋ. Kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c ja̱ŋ cɛ rɛ thɔl thɔl ciɛ dee pa duel bi wee kac ni wal di wee kac ŋä thɔl. Kä ciɛ pal duel ɛn ta̱a̱ jäŋ. Ja̱ŋ ciɛ dee mɛr päl mi ciɛ jɛ bi wee ɛ raan nɛ yɛ päl ɛ run bɛ ŋä päl ɛ kä mafi. Bi ɛ päl ɛ kac mi wee wä luny ɛ jɛ run bɛ ben bɛ bi kɔn nä ni ji̱ ram mi kui̱ lɛ päl jäŋ ji̱ ram kɔk nä ni ji̱. Human right cäŋ ni America mi gaar cɛ thil gaar human right la mi la lat kɔn ni wala tɔk kɛ human right tɔk kɛ human right mɛ ru dɔr human right ji̱n ɛ bomdu. Muɔ̱c ŋä kɛ thɔm. Human right ɛ bomdu ji̱n mi bum ni ji̱n human right. Bi right du bi ɛ lat lap ji̱n bi duɔ̱ɔ̱m bi wee na bi ɛ lat lap ji̱n kɔ bum ni. Lakin mi ci bum thi mi di lat ba i̱ ruac ram bum a jɛn ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci nɛ ben nɛn ɛmɛ ci nɛ ben kä wä dee ca nɛn ɛ tha̱a̱ŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a tɔ̱ kɛ human right. Tɔ ɛn tuam mɛ käpä kɛ na dee di panyɛ mëë ɛn tuam mëë gat wec mëë ca but ɛ ba yiɛn ba tuam ba yiɛn tuam ba yiɛn. Ɛ kɛ ca ba yiɛn ɛŋa. Ni kɔn tiak America ba yiɛn wala tuam ba yiɛn wala jɛn ba yiɛn ɛ kawai kawai ɛn tiak ni yiɛn kɛ jɛ kä jɛn ɛ gat kawai wa yiɛn ɛŋa. Tɛ gat wec mi la yiɛn kɛ dee pär yiɛn lɔrä. Kä gat wec. Mëë bol yaŋ jiɔ na ŋu bol kɛ tuam ɛ jɛn a ja wun bɛ ben ba nöŋ la kuɔr wa ca nöŋ la kuɔr jɛn a jiɔ wun a gat wec. A gat wec ba nöŋ la kuɔr ko jɛn a gat wec. Ɛŋu la la nɛ duɔra wala yaki te ɔ kɛ te ɔ mi ala human right ji̱ la mɛ nɔ du lɔrä. Kä cɛ lat kɛ wun mi ca na näk mi ca na näk dhɔran kä rɛy lɔk kä ca na näk pan gak. Ɛn nɛ human right no cɛ la la dee jɛ thil kɛ ni jɛ nɛ wan. Human right bom mɛ bum mi ji̱n human right. Mɛ bum mi a ji̱n human right. Mɛ ci bum ci ji̱n a human right. Period. Cɛ ko̱r kɛ bi na rɔ ko̱ ba lɛ wä ko̱ la yaki tɔ kɛ human right bɛ na bɛ lu wala ba ŋa lo̱k ŋa ŋa kiɛr na kiɛr 13 years wana kɛ 14 years rɛ pan kiɛr ya lu ŋa. Bi ciir mɛ na na ya lu ŋa. Kä Rwanda ɛ ca na kɔ lu kä Rwanda ɛ ca wɛ a nuɔn example mɛ mɔ very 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 cheap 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 example. Wala ba na lu wi̱c muɔ̱ɔ̱n wala ya Riek Machar wɛ ba kam rara wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ naŋ ja ni tɛ pan jɛ nɔ tɛ kɛ thiec Riek Machar la naŋ jɛ ba ga̱r ɛ kɛ jɛ jɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ naŋ jɛ. Dee thi̱n kɔ la bä Riek Machar ca naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kam rara wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ naŋ jɛ. Ku bɛ dan cɛ jiɔ wunɛ nɛ tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n buɔ̱mdu jɛ luɔth kɛn ji̱ ca i̱ luth kɛ buɔ̱m radiɛn. Te ɣɔk kɛ human right bi na wä rɛc ba wä lɛl walai ba lɛl ba lɛl bi IGAD bɛ ruac walai bi Troika walai bi America bɛ ruac kɛ ni nɛ tëë kɔn. Kɛ di̱t i̱ lesson ku kat nɛ nɛ dan mɛ thil kɛl mɛ lɔrä. Duŋ gat rɛ mɛ ca̱r te luaat dee pa̱ny derɛ kɔn diaal jak ko̱ diɛn ɛ ca̱r kɔn nuarä. Duŋ gat rɛ mɛ ca̱r ɛmɛ te luaat dee kɔn jak ko̱ wa this time banɛ ca̱r ɔk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ruac jɛ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruacɛ kɛ buɔ̱m ca ruac kɛ ruac kä ca ruac kɛ ram ŋänä bä kɔ̱a̱c baŋ kulɛ bä baŋ a luɔ̱ɔ̱n anɔ. Ca ram mä nyuan ca luɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mä nyuan lɔcɛ ca luɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luɔ̱k kɛ ji̱ kɛ bum lɔcdu. Ko bi na ji̱ mi kathare ba ku a gar kua pal thi ŋar ŋu gar bä na ji̱ thɔr gar gar ŋu ŋu mi go̱o̱ri. Bi kɛ jiök kä go̱o̱ri mɛn ba kä naŋ ma cuɔn cuɔn nyi na lɛ na dialɛ ŋar ŋar ma naŋ ɛn go̱o̱ri mɔ. A jɛ luɔ̱th kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca luny rap la ben jɛn la ki̱t jɛn wala ji̱ thɛ ben piny ruac ni ruac ti kualɛ muc ni kɔn mi dhil ruac ni ji̱ bɛ ben piny ji̱ bɛ da bɛ lu. Ɛ ruac ti dialɔ ɛ min cualɛ kualɛ calm ji̱ down. ka̱m kɛ ni ji̱ daawon kɛ ba yi kulɛ jak ba yi kulɛ käp cɛ kɛ. Cɛ rɛ mi nan ni cɛ rɛ mi nan a tekɛ wä ni di̱t in kɛ yi di kɛ moc kɛ bɛl bi kulɛ mi ba kulɛ käp. That's it. Ca moc ni ji̱ wä ni nɛ gal bi thuɔ̱k biɛ ŋa̱c thuɔ̱k mi go̱o̱rɛ biɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛr kɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua rul kɛ buɔ̱m ca rul kɛ ruac lɔɔrä. Ey bi manadhamat bɛ manadhamat kuan kiɛ di kɔ la no̱ŋ kɛ ji̱ kɛn diaal kɔn no̱ŋ kɛ ji̱ kɔ ji̱n wi̱i̱ kiɛ thuɔ̱k ji̱ ram bi li̱w. No̱ŋ ni ji̱ kuɔn ram bi li̱w ca no̱ŋ ni ji̱ kuɔn nan di cam bi tek kɛ jɛ. Ca no̱ŋ ji̱ kuɔn bi tek kɛ jɛ no̱ŋ ni ji̱ kuɔn ciɛ ram ji̱ li̱w guɛy wa tek ni ji̱ kɛ wä bi ji̱ li̱w, that's it. Ca muni ji̱ kuän kɛ wä nɛ ji̱n bi buɔ̱m bi gɔaa bi rɔ luäŋ nɔ. No̱ŋ kɛ ni ji̱ duɔ̱k kɛ bi ji̱ li̱w. Ɛmɛ ka̱a̱p kɛ ji̱ cuɔ̱ŋ kɛ 3 day, 4 day kɛ wä bi rɔ ku luäŋ. Ca käm ni ji̱ kuän nan bi cieŋ kɛ jɛ for life bi cieŋ ba luäŋ ni ji̱ nɔ ca nhɔk wi̱c muɔ̱n. Ca dal luɔk kɛ ni ji̱ di ciaŋ. Ca dal luɔk kɛ ni ji̱ di ciaŋ. Cɛ dee ben. Ey ba na lu luɔk kɛ ŋa ba na naŋ kɛ bi na wä kɛ kɔɔt kɛ lay wä na ŋa kɛ kɔɔt. Kɔɔt naŋ kɛ ram mi gueth jɛ naŋ ram kɛ kɔɔt. Ji̱ Rwanda bi ca dee kɔn ji̱ Rwanda naŋ kɛ kɔɔt kɔɔt ram mi ci wee käp. Ɛ ram ëë ci na bɛ juɔc raar ram ëë ci wee käp puɔ̱nydɛ jɛ naŋ na kä kɔt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä mi karɛ kɔn liŋɛ gɔaa. Ji̱ Rwanda tëë kɔn ɛ kuɔm kɛ ca naan ɛ ɣöö ram mi ci wee käp. A jɛ ram mi bum cɛ buɔ̱m cɛ wee käp kɛ buɔ̱m cɛ nɛy tëë kɔn ɛ kuël ɛ go̱r cɛ naŋ kä kɔt. Naŋ kɛ jɛn Kigami kä kɔt ɛ Kigami naŋ kɛ kɔt cikɛ naŋ Rwanda lɔrä. Cikɛ naŋ Mɛrkɛ mɛ. Cikɛ naŋ Australia, cikɛ naŋ Canada, naŋ kɛ Kigami. Kocɛ wen nɛy ti kɔn i̱ ca naŋ nɛ kɛn go̱o̱r kɛ ba kum ɛ jɛn koc cɛ dhɔr cɛ käp. Mi ŋun nɛ ŋa̱r dan kuäär ca dee yiɛn. Mi ŋun nɛ ŋa̱r nɛ na kuäär ca dee yiɛn kä thil ram dee kum kɛ nɛy kɔn ca naŋ nɛ kɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Ey, kä Rwanda cɛ Rwanda nɛ. Ca na cɔk na kɛ ma kamɛ. Ban a mɛ lɔr mɛr kɛ ni yɛ lɔr kualɛ kam ni yɛ dawn tuɔm ŋɛ ni yɛ kɛ ben i̱ bia kul tɔ̱ bia ni ɛn ɛ duna ba lu. Na thäthin ba wä lu. Ba naŋ ni kɛ la hay. Ba naŋ ji̱n raan. Cɛ la wɛ ca bi go̱rɛ kɛ na naŋ ji̱n. Mi ca nɛ kulɛ käp ɛ kiɛɛr ɛ kuanɛ kum ɛ la hay lɛ bi jiök kiɛɛr ɛn cakɔ käp cakɔ bi kunä. Wia naŋ jɛ wia kum ɛ jɛ dee wä kum. A kɔr ko̱r ɛn cakɔ käp nɛn ɛ ba kum dee wä kum. Wur in cɔal i̱ Malɔŋ ɛn cakɔ käp jɛ bian ɛ ba kum Malɔŋ jɛn tɛk Nairobi kä Mɛrka bɔ. Kä jɛ nanɛ kä ca wä ca thaŋ jɛn kua käp kä Nairobi mɔ. Ko yɛn la yɛn wä la guɛy ɛ duɔɔr kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa Malɔŋ jɛn tɛk Nairobi kä Mɛrka Malɔŋ ɔ. Ɛ ba bi naŋ ɛ ba nööŋ kä ma kamɛ ko̱ tɛ dhɔr diɛn Malɔŋ. Ŋu kä Mɛrka bɔ. Kä jɛ nanɛ Malɔŋ. Bol Mel la jɛ yɛ bɛ wä ni Dubai bɛ wä loc ŋu ya käp ɔ. La a raa la guiy kä yɛ kɛ reality jani kä nin thuɔ̱k. Ruac rɔ kɛ la ba kui̱n yɛ politician ni wä la yɛ hey bi ŋun a wä rɛc ba da ba kɛ ba nɛ yes bɔ ni wä rɛc bɔ ni käp ɛn dhɔr banɛ kɛ naŋ lap kɔn banɛ kɛ kum lap kɔn yes. But lakin ɛ wä bikɛ ba kɛ ba naŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɛ kum thil kɛ jɛ thilɛ ki̱n ba mär juɔc wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ki̱n ba mär kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mɛ ŋɔŋ ba mär kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Unless canɛ kɛ juɔc canɛ kɛ juɔc raar canɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä canɛ bum canɛ dunan col ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n gar kä gar kä nuɔ̱ɔ̱r ŋum na ɛ näŋ na kɛ col ni a gar kä cua cuɔ̱ŋ a gar kä kä ŋum kä mel biɛt ni wal. Ba dee ku lar kä mel biɛt ni wal. Ŋua kɔn ni nu canɛ buɔ̱m col ni rɔ̱dan ya bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ri̱ŋ. Ba kɔn jiök gar ɛ nuɔ̱ɔ̱rä ci ku pay la na ci ku la wunä. Nuɔ̱ɔ̱rä bä ni dat cia la män cia thuɔ̱t pan cia ku pay la wunä. Ba kɔn kulɛ luä. Raan di luä tɛ buɔc mi la luäkɛ. Ma la rɛy kɛ ni yɛ buɔc ca la luäkɛ. Ɛ ba kɔn luä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɔn moc kɛ mɛy ba kɔn moc kɛ mɛɛdɛ ɛ ca kɔn moc ca ji̱ dɛ mɛr moc jɛ nɔn ɛ ko̱r tɛ kɛ mi cɔal ɛ Kɔŋgɔ la guɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw raan jɛ la muɔ̱ɔ̱n la guɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mɔ guɛy jɛ ɛn te Kɔŋgɔ mɔ. Gaat ti kɔn te Kɔŋgɔ tar kɛ ni day manɛ kɛn kualɛ kɔn mɛ ikin nyieth kɛ kumɛ Kɔŋgɔ. Ca luäŋ ni kɛ America mɛ nuŋ kɛ mɛ yɛ America mɛ kɛ nuŋ kɛ mɛ yɛ Australia kɛ nuŋ kɛ mɛ yɛ China kɛ nuŋ kɛ mɛ yɛ Russia lɔ nuŋ te kɛ dunia mɛ kɔak kɛ kɛn ba kulɛ muc kɛ mɛ. Ɛn kɔn dee kɔn thim kɔaani dee wen ni moc kɛ muak kulɛ kap cɛŋ kɛl bi moc raan thi ji̱ lät. Dee ben kä ji̱ dee pany thil lar ŋän dɛŋ dee jiöŋ ŋän thil lar moc kɛ yio̱w ti moc kɛ yio̱w kä thil lar di̱ŋ moc kɛ den. Wër kä ram wä deni kä raan jiön wä deni jiön raan ŋän thil lar moc kɛ yio̱w ba i̱ moc yio̱w ni kɛ America mɛ kɔn ko ta̱n ni kɛ America mɛ kɔn. Ta̱n ni kɛ män ji̱ ta̱k Australia mɛ yɛn ji̱ Canada. Ram mi ru bɛ ben a wä jiö bɛ gua̱n cieŋ wä jiö ŋän go̱o̱rä bä ɣöŋ duel kä ŋän thil lar te ri pany mɛ thil yio̱w ni bä yio̱w duel piny lakin go̱o̱rä ɣöŋ duel ba i̱ jiö ba bɛ jɛ ɣöŋ duel. Ba ja wuni duel. Wërɛ wä juni kɛ ŋän walai apartment ɛmɛ ciɛ nhɔk läŋ apartment gɔaa go̱o̱r dee ɣöŋ thi̱n. Lakin thiɛ yom wa kulɛ pay bee dee kulɛ yuɔr piny mi lɛt mi wa lar wä jɛ. Wa lar jɛ kɛ pay bee wuŋ bɛ yom kulɛ bɛ yuɔr piny. Dee muc kɛ duel. La kuany jiöni ji̱ ji̱n ti kɛ la̱t. Ti gua̱a̱ bä yio̱o̱k ku thi̱n. Jaanikä. La̱tdä mɛ no̱o̱ni warɛga läät no̱o̱ni pay sheet ni nyin lätdä. Nyin lät no̱o̱ni kɛ pec ci lät no̱o̱ni kɛ. Bikɛ no̱o̱ŋ kɛ pec ci lät du juɔk da̱ŋ diɔ̱k kɛ ti mɛ ti lät ɛmɛ päl ɣöö juɔk dee päl päl da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä juɔk da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ kɛ ɣöö ti lät ɛ. Ba ciek ŋä kɛ wä duec kɛ juɔk da̱ŋ diɔ̱k ba yɛ muɔc kɛ duel. Ɛn ku canɛ ku lään thi̱n nɔ canɛ jɛ ku jay wa wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Muɔc kɛ ji̱ kɛ ɣöö ti duɔ̱ɔ̱r. Oil mi canɛ käp. Thi kɔn gua̱a̱ mi canɛ käp mɛ gua̱a̱ dɛɛpä. Thi kɔn gua̱a̱ mi canɛ käp mɛ gua̱a̱ mɛnɛ. Ba kɔn pär muɔ̱ɔ̱n raa lɔrä. Ɛŋu ca la car nɛ ciɛ, ciɛ nɛy ti ci cop rɛy, nɛy ti ca ŋɔak ŋa̱c cop. Ɛŋu ca la ruac nɛ ciɛ nɛy ti ci ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic kɛ nɔ. Kuɛ pa̱a̱rä kɛ rɔɔdɛ gua̱a̱n ti thi̱n. Ɛŋu ci duɔl a guic ji̱ ram mi ci ben rɛy ci cop ni kɛ Western World, cop ni kɛ Australia, cop ni kɛ Canada. Ɛn ɣöö mi thi ji̱ duɔ̱ɔ̱r ca i̱ muc. Ca nɛ bi kui̱. Kɔn in kɔ kual te Western wä thiec ni rɔ̱dan. Thiec ni rɔ̱dan. Ku ca nɛ ben kä Western wä. Ɛŋu banɛ ben kä Western wä bi nyuur kɔn ca nɛ jɛ guic ɛ situation. Ni kä ji̱n kärɔa du la nyuur kärɔa biɛ carɛ ɣöö mi cɛ thi duɔ̱ɔ̱r rɔ pany di wä nyuur ca la bi homeless. Who cares? Ko thi ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Lakin mi ti rɔ ba yi respect, ba yi moc duel, ba yi wä ciɛ, ti kɛ lɛr, ba yi moc kɛ thurbil, thurbil mi kɔn dee jɛ kɛ wä ta lɛr. Ti kɛ lɛr, ba yi moc kɛ thurbil. Ti kɛ lɛr, ba yi moc kɛ duel. Ko ŋa̱c kɛ jɛ bi kä luɔ̱ŋ bɛ ti bi gua̱a̱ ci nu bi luɔ̱ŋ gaŋ, bi lɛ ku yuɔr piny, bi kar luɔ̱ŋ kɛ yuɔr piny. Ca yi dee mär moc duɔ̱ɔ̱r gaarä, mi thi ji̱ duɔ̱ɔ̱r gaarä. Ey, jɛ la lo̱o̱ bɛ kɔn moc, jɛ la lo̱o̱ ni kɔn, jɛ la cɛ lo̱ŋ ni kɔn. Ca dee wä kä ɣöö yɛn tekä pal loc bä di jalap ɣöö gaarä ɣöö yɛn mi cia gä kä jalap ruacnɛ ɔ gaarä kä bä ruac kɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ jɛlɛ gä kä ruacni kɛ kɔlɔ kɔn dielɛ kɔ cu diel kɛ kumɛ kiɛ dielɛ kɛ kɔlap kɔn. Kɔ mi la wä kumɛ kiɛ jɛ ba kɔ. A jɛ ruac ɛnɔnɔ. Bɛ yɔ gaarä kä bɛ kam yɛ cuɔrɛ jɛ gäk. Ay wa jaŋɛ bɛ kɔn kam nyɔk kɛ banɛ mɛ kɔn mɛ kɔ banɛ bɛ yɛ kiɛ. Is it? Kä Bentiu banɛ wä gä bɛ kɔn ba kɔn thiec ca idɛ wala gaarä bɛ cia gä. Bɛ ca dɛ gä ca tanɛ kɛ example mɛ gɔaa mi ca dɛ lɛ ay wä mɛ dan. Mëë ca ɣöö yɛl ca dee gäk kä Bentiu kä ca dee gäk kä Pagak. Jɛn ɛ kulɛ tek kä Pagak 2 ca wä la ni kä Nairobi, Pagak 2. Wala ni kä Nairobi. Duel wä kɛ tääth ni China. Piny cuɛ wä kɔn te pany cuɛ wä jur te pany kä Kenya ni cuɛ jur piny kä cuɛ kä tääth kä cuɛ na jiök wä cu jɔrɔ lɔ wä thin. True or not? Jiök ŋä cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cia dee nyuɔth ɛn ɣöö yɛ derɛ control. Gaarɛ ɣöö yɛn mi kulɛ köön ni yɛ a maar te wa ta̱a̱ yɛn dhɔrɔdiɛn. Duŋ cia kulɛ käp ɛn cäŋ ëëdan ɛn China. Jiök dee kulɛ ben kä yɛ kɛ mäny dee ben kä yɛ te pany dee ruac kɛ raan. Dee ruac kɛ raan te dee pany. Dee jiök na duɔl a yio̱w bia ŋuɔ̱n ɛ 50 ɛ thɔl nɛ 20 nä ɛ thɔl nɛ 40 nä ɛ thɔl nɛ 30 nä. Thɔl nɛ kɛ IO organization ca la thɔl organization la lɛ dee mɛ la jiök ni cäŋ ca lo̱k ni IO lakin la ni organization kuɛ la wurɛ bɛ nyin kɛ bɛ kɛ jiɛ puɔ̱nydɛ. Min tɛ̈r kɛ dhiliŋ. Min tɛ̈r kɛ dhiliŋ kɛnɛ wur in cɔal ɛ Yiëë Dak kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔlɛ. Tɛ̈r kɛnɛ buɔ̱t ni tëëkɛ buɔ̱t ti ca kɔn lo̱w liɛŋɛ jɛ ni rar yɛ mɛ tëëkɛ buɔ̱t ni IO ti lät. Tëëkɛ buɔ̱t ni IO ti lät kä Bentiu ti lät dieth kɛ rɛ jɛ kɛn dieth kɛ rɛ Jubɛ. Ɛn buɔ̱t ni tɔ̱ kɛ buɔ̱t ni IO ti ca kɔn jɛ IO mi dan dee kula in kam IO. Ɛ kɛn kap kɛ dhiliŋ kɛ a kɛn wur in cɔal ɛ Yiëë Dak kɛn ku gal ɛ gaathin kä gak in jay nath go̱r kɛn yio̱kiɛn tɔ. Ɛ jɛ ni moc na gak pen ko̱r ma cäŋ ɛmɛ ɛ duŋ yio̱wnä. Kɛn ɛ duŋ kä wä Pagak juɔr kɛ tha̱a̱ŋdɛn te di pa̱ny ɛn Pagak tuudan ɛ kual wä täth juɔr kɛ tha̱a̱ŋdɛ gak nathin mɛ moc na gak mɛ moc jɔr liɛŋ gak bi na gua̱c ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ bi ciaŋ ɛ yɛn nuɔrä. Liɛŋɛ jɛ kua jɛ la̱r ɛ yɛ mɛ moc na gak mɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ kä Nairobi jɔr liɛŋ bi na gua̱c ɛ ɛ duŋ Pagak tuuk kɛ jɔr tuɔk ɛ gat kiɛn ciënä. Mɔ kɛl mi moc na gak wänɛ mɛ tɛkɛ buɔ̱t ti lär rɛy Bentiu wänɛ mɛ yiër na kä Upper Nile ti cam kɛ mɛ moc a i̱ ɣöö gak kɛn ɛ kiɛt gua̱ŋ mɛ dan ɛ thuk yiër kä tuŋ ɛ kuɔk thuk yiër tuŋ ɛ tɛkɛ kua ti jek ɛ thi̱n. Ɛŋu canɛ thok lar ɔ? Organization cɛ depend kä ca organization kuɛ depend kä resource ti kɔn in jɛ piny in dhɔ guayɛ käpɔ. Any organization guay ci käpɔ bi depend kä kuakɛ. SPLA mëë dan kuɛ depend kä dap torit jɛ lar yɛn ɛ cɛŋ ɔnɛ Gäräŋ mëë dan ila no̱o̱ŋ kɛ mɛy kä no̱o̱ŋ kɛ ŋɔa cuɔrɛ but tëë kɔ no̱o̱ŋ Gäräŋ no̱o̱ŋ kɛ lɔrä no̱o̱ŋ kɛ dap torit. La te dɛ dap kä torit. Ba kulɛ kam Russia bi Russia bɛ mäc kulɛ ŋun kä mɛ kɔn kɛnɛ Cuba. Mi kuɛ yɛ thikri mɛ yɛn wä liɛŋɛ jɛ. Liɛŋɛ jɛ kɔn thikri lar yɛ mɛ yɛn wä ri nyɔa jɛ liɛŋ kä kuɛ a share video dä mɛmɛ. Gäräŋ mëëdan. La tɛr kɛ dap kä Torit. Ba kulɛ kɔw ni ŋɔa. La tɛr kɛ dap kä Torit. Ba kulɛ kɔw ni ŋɔa. Dam Sɛriɛ. Tɛkɛ gua̱a̱th dap, tɛkɛ päm mi te dap ni mi yɛ käp. Kä te dap mi te yio̱w diaal kɔn te Katum cɛ kɛ naŋ. Ɛ kɛn kɔn kua luäk ni jɛ ko̱ kä mɛ dap kä mɛ jɛ amarat. Dap inan te kä Sudan te dee jɛ gua̱a̱th yath in tɛr kɛ kɛn thi̱n ɛ kɛn ji̱ dam thiriɛ kua kɛ lɛ ka̱m amarat. A jɛ nan ɛ bum kɛ dam thiriɛ. Cuɔr bi dam thiriɛ jɛ kuak ɛ di kä luak jɛ lɔr thiram luak kɛ lɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n luak ji̱ ko̱ tɛ gua̱a̱m i̱ käp kul tɛ kua. Ji̱ a i̱ ɣöö ca go̱r kɛn nɔ. Ca go̱r ba dhɔr bi tekɛ kua käp ɛ kɛn bi kulɛ nyut tekɛ kuakiɛn ba kulɛ ba kuakiɛn lɔ kɔk kɛn ca go̱r. Nɔŋ ŋän ɛ yio̱w yɛn ji̱ raa duɔl ɛ tueeni ni duɔl ɛ puɔt tueeni puɔt diɛn kɛ tɛɛr ko̱r diɛn kɛ tɛɛr ko̱r kɛ 3 years. Kɛ 4 years cɛ dee mɛr ben. Dee luɔ̱n ɛ waya mi nan ba cäŋ dee luɔ̱ŋ ŋɔr kɛ cɛ mi cɔl a i̱ ɣöö. Lakin ca go̱r ba thuɔ̱l lat. Mi thuɔ̱l lat bi na bɛ käny puɔ̱nydu. Ɛ ɣöö dhɔr tɛkɛ kua. Kap ni gua̱a̱m mi tɛkɛ kua, Upper Nile nan tɛkɛ kua. Kuan la ni ɣöö a i̱ ɣöö ruɔ̱n walɛ mi bɛ rɔ gäŋ a i̱ ɣöö bɛ käp ni gua̱a̱m mi ɣöö yɛl kɛɛliw ba ga̱ŋ ɣöö yɛl kɛɛliw ba gua̱a̱ wecɛ ba wecɛ a i̱ ɣöö walɛ mi dee la a i̱ ɣöö dee rɛ kumɛ juɛ raar, dee la organization bum dee rɛ kumɛ juɛ raar. Mi cɛ rɔ kɛ mi̱t kä ɣöö walɛ mɛ ɛna kɛn ɛna thuk wi̱i̱ ɣöö yɛl ba ga̱ŋ. Ɛ jɛn mi cɔal ɛ a i̱ ɣöö ɛn walɛ mɛ. Dee ruac kɔ a i̱ ɣöö ji̱ yɛ kumɛ te pany economy di. Kɛ kumɛ la pen economy di ba canɛ go̱r. Ba juic kɛ ciö lɔrä. Waya mi gaŋ ni dhɔr. Ŋuɛni mi la nhɔk ni kɛ mi la juic ŋän waya mi gaŋ ni dhɔr gaŋ ni manɛ. Mi la lɛl kɛ waya mi gaŋ ni manɛ. Mi nan gaŋ kɛ waya mi gaŋ ni manɛ kärɔa. Thilɛ mi lɛ kɛ waya mi gaŋ ni manɛ. Ɛ mi cikɛ ben ba kulɛ bä gaŋ. Lakin ɛn organization, mi kulɛ organization. Mi ci wä kɛ thilɛ gua̱a̱ mi yi käp ni mɛ bi duɔ̱ɔ̱k kam rath thi̱n cu na mɛ lɛn contribution. Ci la contribution change nan de organization. De rɛ käp ɛ jɛ no. Organization ca käp contribution. Thilɛ movement wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n movement mi käp contribution thil kɛ jɛ. Let me tell you honestly. Thilɛ movement wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi käp contribution. Movement wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw käp kɛ ji̱ kɛ wä tɛ gua̱a̱m i̱ käp kɛ tɛ kuän mi te thi̱n ba i̱ kulɛ moc wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ wä wi̱i̱ wä kuän mi nɛy ti kɔn i̱ kuän i̱ kulɛ gäp ba i̱ kulɛ moc tujar. Ma gua̱a̱ dääpä ni käpä bi ji̱ dääpä wä wurɛ kɛ da̱a̱mɛ wurɛ bɛ ji̱ wä lɔɔr bakɔ käpä kɔn ba ji̱ moc. Mi käp di gua̱a̱ wä yɛl bi ji̱ wä yɛl bi wurɛ wä yɛl mi dir yɛl luny wurɛ ba ji̱ moc bi kua kulɛ jiɛ. Jɛn kualɛ jiön yɛ M23 kä Congo tɛt ni diamond. A jɛn kɔakɛ ni kuakiɛn. Cuɔ na bi ŋuɔn mɛ go̱o̱rɛ tuɛn ni go̱o̱rɛ puɔt ni wala bia thol yow. Yes, thol ni yow a yan ti kɔn la dhɔl kɔn ca bar, yes, thuɔt yɛn kɛ thol kɔ dhɔl kɔn ŋa̱c kɛ wä cuc kɛ dik ni gaŋ ni cieŋ. Yes. Waya mi diɛ thol yow kɔ gaŋ ni cieŋ kɛ ŋuanɛ. Thikɛ nɔl thikɛ ti diaal thil ci duniɛn ci organization mi di̱i̱t muɔ̱ɔ̱n ni jɛn tɛkɛ kum mi wɛ gɛr nɔw kɛn gaŋ kɛ ni cieŋ kɛn dee kɛ luäk kɛ ram mi gaŋ ni cieŋ dɛŋ dee luäk kɛ lɔcɛ kɛɛliw. Ram mi buɔ̱ŋ kɛ thɔm ram mi gaŋ ni cieŋ dee luäk kɛ lɔcɛ kɛɛliw kɛ gaŋ ni cieŋ. Thilɛ gua̱a̱ bä resource kɛ thi̱n ram mi gaŋ ni cieŋ. Cu nɛy ti kɔn kɛn ɛ kɔn organization gat dee lɛl organization gat kuɛ gua̱a̱m bi kuakun ben thi̱n. Niŋ in den te bɛ la nɛn ca movement rɛ cɛ wä guɛy ni jɛ ti gua bi nyin ben thin den a pär ko takɛ movement lɔrɔ bi tekɛ movement rɛ duel takɛ movement kä thilɛ gua bi kuak ben thin thilɛ gua bi ram mi te bor bɛ naŋ thin kuɛy yɛ. Kä kuɛy yɛ gua mɛ bɛ dɔm a inɔ thin kuɛy yɛ gua bi kuɛy nɔ thin den rɔ mu takɛ organization ŋän den ca den mɛn ni yɛ. Kiɛ ka inɔ. Ciɛ kac kä ŋä dee na mɛ ta̱a̱ organization cɛ rɔ muc kɛ movement. Movement cɔl jɛ ŋuin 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 ti ŋuin ŋuin. Dee rɔ par mɔ movement lɔr kuɛ guam bi duɔr ben thin. Tɛ kuën mä di lat kui̱ guam bi ciek ŋiɛ thin. Tɛ kuën mä di lat thi ji̱ gɔl thi ji̱ yaŋ. Ni dhɔran ɛ wal wanɛ luɔcnɛ ni piny. Tɛ di̱t gɔl ri yɛ tuɔ thi yi kua. Ɛŋa mɛ di kam nyaadɛ. Cäŋ nyam i̱ ruel a wä jɛ kä ji̱ ciɛm a ciɛm manɛ koc ciɛ bi luɔ̱ŋ ɛ mi̱th. Ŋu ca rɛ thuɔl lat ɔ. Why we playing around? Thilɛ organization mi bi na mɛ rɛŋɛ ni ŋɔ kɛ thɔl yio̱w kɛ ba jiɛp na kun cäŋ thɔl nɛ kɛ 24/7 ŋuɔ̱dɛ canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ lɛnɛ ti kɔn di lat ɛ organization. Ɛna ci na diɛn mɛt. Cäŋ banɛ kɛ thol ciek ni kɔn ciek ni ciaŋ, ciek ni ciaŋ canɛ bi dee luɔ̱ŋ organization. Dɔɔk kɛl ɛ yio̱w dandi. Kä mac ɛ yio̱w dandi. Luɔ̱ŋ ɛ resource ni ca luɔ̱ŋ ɛ wun ɛ bɛl a riɛŋ walɛ mɛ frankly. Cɛ go̱r kɛ cɛ go̱r bɛ tɔ̱ kä bä ruac thi̱n kɛ mpay mɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö na ca mɛt ɛn organization mɛ ji̱n ti kɛ organization mɛ thilɛ gua̱a̱ bä resource ni ku thi̱n mɛ yi käp mɛ tɛdi mɛ tɛdi dap. Garɛ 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 bär. Mi muɔc kɛ na jaja wä kɛ ro̱l guic ni a ɣöödi. Ɛ ɣöö kɛn dap inan te kui̱ mi kä dal dap tɛr jɛ kɛn. Kɛn bär. Tɛr kɛ daap ɛ kɛn. Ba kulɛ kua bar, ba kulɛ kua bar kulɛ kua mäc kɛ jɛ. Kä South Sudan. Tɛr kɛ daap ɛ kɛn, kɛn bär. Ɛ jɛn an kulɛ nyieny kɛ kɔn kä Gambɛlɛ. Bi Yesu ben piny, bɛ kɔn bɛ nɔŋ mɛy. Bi Yesu ben piny, bɛ kɔn bɛ nɔŋ wal. Bi Yesu ben piny, bɛ kɔn bɛ luäk, bɛ kɔn nɔŋ kuän. Dee li̱p ni jɛn nɔnɔ jɛn wiaa dee la kɛn ni ciaŋ nɔnɔ kɔn. A däwlä mi yal di mi yam ni ji̱th ben piny mi yɛn a bi moc kɛ wal kä yɛn a moc kɛ kuan. Ja ji̱th pär bi lɔrɛ wala Kuoth Nhial, Kuoth Nhial ŋu cuc ni cuc kɔn kɛ wä ca dee thuɔl lɛr. Cuc kɔn kɛ organization ni kɔn ca thuɔl lɛr kɛn. Cuc kɔn kɛ wä ca rɔ lɛ thuɔk kap ni kɔn. Ta̱a̱ kɛ movement, ta̱a̱ kɛ movement. Movement dä mi ciaŋ support dee mɛn ɛ käp dee na mɛr ŋän dee tɔŋ ciaŋ mi ni ciaŋ mɛ mɔ ŋän support ba na wä käp la jun mɔ yɛ waya mi support. Ciɛ ŋän dee ŋän mi te mu mi la dee jɔl ŋän mu bɛ bɛ lɛ bɛ tharɔ yath wuni. Di ben ŋän mɛr kɛ mɛ kɛ cien ta lɔ di na bɛ jɔ mɛr kɛ mɛ ca ŋän go̱o̱r mɛ kɛ go̱o̱r mɛ kɛ thar mɛ ŋän mɛ kɛ go̱o̱r mɛ kɛ UK mɔ ŋän mɛ bä wi̱c mɔ ji̱ mɛ bikɛ col ŋu mɛ. Ti ŋu ɛn tɛr mɛ ba jɛ kɛ ji̱. Right now, what do you have now? Ti kɛ city ŋa̱t yɛ mi käp kɔn city ŋa̱t yɛ ko̱r li ŋa̱t yɛ kɛn kua follow kɛn kɛn tujar kɔn tujar wee muɔ̱n kɛn jakɛ mɛyɛ kɛn. Ɛn tujar wee muɔ̱n kɛn kɔakɛ mɛyɛ kɛn. Tujar pua̱ny kɛn kɛn kɔakɛ mɛyɛ kɛn. Tujar kɛn kɔakɛ mɛyɛ kɛn. Mi a ŋa̱c tɛ guam gua mi käp ci mi a ŋa̱c ca ina ca gua käp ca pakak cɛ tɛk kɔ ba käp a iwɔ ca iwɔ jɔ ba ta̱th ni yɛ duel. Yakɛ yi duel cu tɛn moc nɛ ŋɛ mɛy. Very simple. Bi nɛ käp ɛn bi thurol a puc. Mɛ ji̱n gur contract kɔ kɛl bi thany contract kɔ cu thäny kɛ kumɛ. Period cɛ thuɔ. Thilɛ contract mi goro kɛ ji̱. Thilɛ mi gonɛ kɛ ci nyɛ cu nɛ täth dhor cu nɛ täth car. Mi gonɛ kɛ ji̱ nɛ pany moc nɛ kɔ kɛ kua kɛ käm käm kɔ yok ba rɔ gor mɛ wi̱dɛ käm ji̱n bi ŋun la mɛ ŋun kɛ la mɛ cɛ thuɔ. Ɛ ji̱ ram mi ti dɔɔr. Wi̱i̱ cieŋ go̱o̱r ŋu ba ta̱th ji̱ wi̱i̱ a mar go̱o̱r kɛ ŋu kä ti dɔɔr. Ciɛ go̱o̱r ɣöö biɛ luaŋ kɛ ɣöö ca bikɛ bɛ la nɛ contract. Every month, every 3 month ɣöö yɛl bi la wä ti mɛnɛ bikɛ bä raar bikɛ ben kɛ kɔn ji̱ mumɛnɛ ba kɛ tha̱a̱ny ɛ mumɛnɛ yio̱w kɛ cɛ thuɔ̱k period cɛ go̱o̱r ɣöö ti gua̱a̱ wä na thi̱n. Ciɛ lo̱ bɛ gä ɛ duundä. I'm in control. Period. Thilɛ nin talata. Derɛ a ŋuɔ̱ŋ ɛn kä pɛl, ni kä pɛl nyiet. Malɛ nyɛrɛ yɛ yiath. Derɛ ŋa̱c ni kä pɛl nyiet. Ni kä pɛl nyiet. Kömi but go̱o̱r nyalɔ. Ma nyam pɛl, ma pɛl lɔc yɛ nyamɔ. La jɔ ji̱ gar maar ŋän ci nɔ lakin bi ruac ci mara. A nyam pɛl nɔ. Ci nɔ, bi ruac ci mara. Ko ci man, go̱o̱r kɛ mɛ cam kɛ. Ci nɔ. Lakin bi ruac ciɛ marä. Cɛ bi thɔk kä kɔn ruac. Ruac cɛ bi thɔk kä kɔn. Cɛ bi thɔk kä bi yɔrɔ ŋä wi̱i̱ kɔn ɛ yɛy ni ɔ ca go̱o̱r. Ciɛ nhɔ pucɛ ruac ni kɛ ciɛ marä. La bi dhin kamɛ nin. Ba kui̱ ŋä la bi ba gɔw ni ji̱n ɛ kɛ riɛn nin. Mi thiec duɔ̱ɔ̱p bi wä kɛ cuar kɛ jɔa. Nyam mi la puɔ̱t da̱a̱k ruac. Nyam mi la lo̱k kɛ dhɔl, dual dhɔl kɛ jɛ. Kui̱ mi nyal jiɛ mi dual dhɔl kɛ jɛ. Ba nyam cɛ nyam kɔ ji̱n cɛ na liŋ. Nyam mi dual dhɔl kɛ jɛ. Ɛ wä la jiök kɛ yɛn mi ciɛ nhɔk. Bɛ wɛl wa nɛrɛ. Bɛ ruacdi kɛ ciɛ marä. Cɛ ŋar, ci na ŋar kɛ ŋä. Ciɛ nhɔ pucɛ, ciɛ ma tin. Guaran ca ibu lo̱ŋ wa iwu lo̱ ban kulɛ bä wä kɔnɛ ji̱. A ji̱ jɔl kɛ lo̱w. Ban kulɛ bä ka ira kɔnɛ ji̱. Did you see? Ji̱ jɔl kɛ lo̱w, wä luaa ji̱ wa wä lo̱. Ban kulɛ ka ira kɔnɛ ji̱. Kä ba wä ŋi̱i̱c wandɛ ciɛ man wä wa wä lo̱ wurɛ mɔ. Bɛ nyal naŋ. Ba ji̱ jiök gar ŋuɔ̱k kä ŋuɔ̱k ma tëë ji̱ ŋä ta̱a̱ ma jiök kɔn go̱o̱r ti mɛnɛ. Ba ji̱ tuar kɛn ji̱ wur gar ti tëŋ kɛ ba jiök wurɛ kä ba kɛ lɛ ji̱ lɛr ŋuɔ̱k. Ba wä ji̱ kɔn ŋa̱c kɛ jɛ mi wa wä lɛl thi̱n kɛn ɛlɔ̱ŋ. A lɛl thi̱n kɛn ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wä free in tadi. Biɛ naŋ kɔ tëë ca ŋa̱c kɛ tëë agreement mi a piny mi a kɛ yɛ. Ɛn a kulɛ ben kɛ ji̱ mɔ tiak agreement yɛn a jɛ nyal. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Ca dee mɛ nhɔk kɛn ba ji̱ jiök kɛn nɛ ɛ ci dee bi ruac kɛ ji̱. Kɔ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mɔ a lo̱k kɛn. Biɛ naŋ nyal. Kɔ no̱ŋ nyal bä dɔ̱mɛ ciɛ manä kä dɔ̱mɛ ji̱. So you use your mind. Cäŋ thi ji̱ rial bup na jiök ar nyaadun go̱o̱rä jɛ. Yio̱k ti teŋ ti tɔt teŋ kä tin. Bi kɛ thop. Ba i̱ nhɔnä kɛ tɔt te ji̱ tɔ. Kɔ ji̱n wur gua̱n thuɔ̱ɔ̱nɛ. Lakin kulɛ jiɛn. Ji̱n kä bi nyal kɛ ko̱r. La bɔr kɛ bi nyaar rɔ. Ɛŋu la lar kɛ jɛ bi nyaar rɔ kɛ jɛ mɔ. Kɔ kɔn wan luɔ̱ny ni cian kɔn. La bi nyaar rɔ kɛ jɛ mɔ. Ŋu ciɛ ci kɛ thaal lar nu. Yɛn. Ɛn wa lät. Lar ni yio̱k kɔn. Cuɔr mi thit gɔ̱a̱r nɛ kä ŋa̱cnɛ ŋɔa. Gɔ̱a̱r nɛ ŋa̱cnɛ situation ti thi̱n, yɛn situation ti thi̱n kä South Sudan. La lo̱n bä jiɔn walɛ bä nyin a bä kɛ däk kɛ wä la na ŋun duɔl kɛ yio̱w lakin la ni thu yio̱w duɔl kɛ wayam mi gɔaa thia̱k. Lakin yio̱w duɔl kɛ organization. Ey. Cɛ dee mɛ lo̱k ar ni mɛ la duɔl kɛ yuɔr yio̱w kɛ wayam mi cɛ dee mɛ miet. Yio̱w kɛ cakɛ dul a iwuɔ cakɛ dul ni organization cakɛ dul ŋa yuɔr kɛ ŋa yuɔr kɛ wayam mi. Ku ŋa jɛ ŋuɛt mɛ thil gua̱a̱ jɛ duɔth thi̱n mɛ go̱o̱rɛ wäl kä go̱o̱rɛ mi camɛ a ram luakä. Ku ɛn can kä cɛ lar ben Kuoth luɔr ram mi ga̱a̱c. Luakä jɛ ku ga̱a̱ŋ ni man kɛnɛ gua̱n. Whether tɛkɛ Jikäny tɛkɛ Pan Gak tɛkɛ Binti kuɛ jɛ gar ŋa ŋa̱c ni jɛ gar nuɔrä luɔk ga̱a̱ŋ cieŋ bɛ luɔ. Ba rial bɛ wä kä jɛ ku ŋa̱c jɛ wä ga̱a̱ŋ ni dhɔr. Lakin organization bia dɔl ni kɔr ca dɔl jɔr lɔ cia dɛ mɛ jɔr dɔl kɛ yɔ cia dɛ mɛ jɛ ku ŋa̱c jɛ wä kɛn mɛ lär wi̱c jɛ ni puc. Nɛ ɣɔk tɛ kɔ la baba naŋ kä kɛ ja̱ŋ dee kɔ dee kɔ mɛy. Ɣɔk ti kɔ la baba naŋ kä kɛ ɛ dee ni tiat dee kɔ mɛy dee kɔ dee. Ca na ci ŋän ca ni mislead kɔ ŋän ci nɛ gɔ̱a̱r kä ci nɛ ŋɔaŋ ŋäc. Ci na dee mislead. Lakin ŋuandä bä kɛ luä. Ŋuandä wala bi yio̱k kä thuɔ̱k kɔnɛ kɛ ŋuandä. Mäni kɔ a cɔw kiɛn bi yio̱k kä thuɔ̱k kɛ köö la̱rä jɛ bi Kuoth ɛ kulɛ liec. Bi Kuoth ɛ moc kɛ mal pua̱ny. La̱rä kɛ köö ŋa̱c kɛ cuc kɛ. Lakin ram mi ci cuc mɛ jɛn cɛ la kuäärä ŋän jɛ rɔl kä ja kua jɛ lɛ jɛn ŋu cɛ piny wädɛ ŋu cɛ go̱rɔ. Piny dhɔran an tɛkɛ kua diaal ŋu ca go̱rɔ kɛn. Diɛ wä go̱r kɔn ni machine mi ba go̱r dap cɛ thuɔ. Diɛ go̱r kɛn organization dee kɛ ruac kɔn organization dee ruac ni kɛ gar kɔn go̱r ni machine mi ba go̱r dap kɔn gar ni wä yɛl banɛ yio̱k kulɛ jiɛ thi. Dee thini kɛn kɛ plan, advance plan. A jiɛ organization ni. Ŋän muɔni yɛ kɛ tips thiŋ organization, muɔni yɛ kɛ tips in jiɛ organization ni. Dee ruac di yɛn kɛ wä ni advance bia lɛl din dhuɔk. Jɛn ruac di yɛn kɛ jɛ. Kɛ wä yɛl mɔnɛ wä käp mɔ canɛ käp ti piny diɛn kulɛ wä nhiam diɛn nyin kɔn kulɛ jɛ. That should be the only plan. Gua dääp bä kä to̱ri mian ɛ käp diɛn kulɛ tekɛ kua. Gua bia kulɛ wi̱i̱ dee ni wɛn mɔ nɔn ɛ käp ban kulɛ tekɛ kua. Jɛn la gɔaa ko̱r. SPLA mëë gɔaa kɛ jɛ mi kä riɛ kɔliŋ mi bi lɛ SPLA gɔaa kɛ ɣöö dap to̱ri kɔakɛ jɛ gäräŋ jɛ ni kualɛ kam Cuba kä jɛ ni kam kɛ Russia. Ɛ dap to̱ri cuɔrɛ jɛ gäi. Mëë lar yɛ mëë malum mi dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ kun ɛ ŋäc. Mëë no̱o̱ŋ kɛ nɛ mäc kä SPLA ɛ dap to̱ri. Muaŋ kɛ thäm. Mëë no̱o̱ŋ kɛ nɛ mäc kä SPLA ɛ dap to̱ri. Cuɔrɛ but kuɛ jɛ gäräŋ lɛ ti ŋuan ŋäc ti lɛ rɛ. But ca idɛ mɛr muɔc raan mɛ thic duɔ̱ɔ̱r. Organization kɔn diaal kɔn mɛ kɛ raan rial kä bɛ gua kä bɛ gua bɛ nyuur guɛth mɛ gua ca dɛ mɛ liɛŋ bä raan support. Mɛ kɛ raan nyuur guɛth mɛ gua ka ŋa̱c nan bɛ jiɛ nan bɛ jiɛ bɛ gaat luäŋ kɛ bɛ jiɛ dɛ bɛ luäŋ kɛ bɛ te mɛ tɔt mɛ jiɛ kɛ. Ca idɛ mɛ mɛt. I ji̱ organization, you need to know exactly bi economy du bɛ ben, bi support du bɛ ben nika. Ŋäcni jɛ woo in economy du bɛ ben nika. Jɛn di lar yɛn ɔ kä ra thil di diɛn. Kä bä ruac thin run kä bä ruac thin mɔlä ko ji̱n cu na bi mɛr bi na mi dol nɛkɛ dol nɛkɛ dol nɛkɛ. La a jɛn ci la cup kɛ kɛ ŋɔa kä cikɛ cup guäth diɛn koodi. Mi cikɛ cup ɛ ŋɔa cikɛ ro̱ŋ kɛ kɛ nɛy diaal. Cieŋ canɛ kɛ ja̱ yio̱k kɔn kä yio̱k kɛ diaal cikɛ la wä ro̱ŋ. Ko cikɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Ɛn kɛ ti bɛ mi na nɛ anim la nyuur man thaŋ den dee ro̱ŋ kɔn. Manɛ wara kiɛn ma bieni kɛn dee kɛ ro̱ŋ kɛ kɔn no. Organization mɛ tɛthin kä leader kɛnɛ leader kɛ lät kɛ ɣöö ba mi nan in bi organization bɛ support ba ji̱n kä. Ni kɛ America mi la gɔri budget. Organization du ko bi kul te support mi jɛ kɛ kum mi thi ji̱ guam bɛ support thin. Ci na dɛ min mɛ tak organization. You have to have organization, you have to have a support. Support cɛ na ti kɔn donation ti kɔn cɛ kɛn bia lakin support dun guam ŋäc ci wunɛ nɛ ti kɛ guam bi duɔr ben thin bi duɔr kul lät. Ciar biɛ dee kɔ thil yio̱w ti bi piny ni jath dee. Kä thil yio̱w ti bi yio̱w jɛ piny thur bi ciɛ dee kɔ ciɛ dee jɛ. Ci cieŋ dee jɛ ma thil yio̱w ti ji̱ gua̱l dee. La lan ni thuɔ̱k. Canɛ ben kä Western world, tanɛ kä Australia, tanɛ kä Canada. Guɛy ni mi mɔ thuɔ̱k cuɔ̱n kɔn ca naŋ emotion. Ŋin ca ŋa naŋ emotion ŋin la guɛy duɔ̱ɔ̱r nan guɛy ɛ ɣöö dee ŋä thɔ̱r ɛŋu. Ca rɛm ri lɔrɛ bä tekɛ organization bä rɔ moc kɛ mɛ ciöt kɛ thi derɛ moc ciöt yal ŋuin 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 bä rɔ moc kɛ rol ŋu bä rɔ moc kɛ rol ŋu bä rɔ moc kɛ rol nath bä rɔ moc kɛ rol duel bä rɔ moc kɛ rol ŋu bä rɔ moc kɛ ŋu ŋu. Dee kɛ lɛ lakin gua̱a̱th nan in cä käp min ku in kan dee lɛ ben thi̱n min ba dok lɛ jiɛ thi̱n ɛ gaat ɛn ni. The name is good. South Sudan ŋuin ŋuin ŋuin. South Sudan ŋuin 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 ŋuin. Upper Nile ŋuin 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 ŋuin. Gɔw kɛ ciöt. Ana ci na rɔ met. Mi bum kɛ dam thi̱riɛ ɛ duŋ daba. Tɛkɛ dam tetdɛ Kui̱ Kordofan, kui̱ Kordofan mɔ kɛnɛ Juba dee dam ti tɛt dee kar nɛn. Jɛ kämɛ kä Amarat, Amarat la kɔn pɛn kɛ nɛn. Rɛ kɔn la ben kɛ nɛn la no̱o̱ŋ kɛ nɛ kɛ mɛc. Ko dap thop kɛ jɛ. Kä Libya mëë ci garä gua̱a̱ wä yɛl ɛ käp jɛn juɔc kɛn Saddam, juɔc kɛ Gaddafi. Ɛn a ci bä lɔr in ba bun ni kalɛ ɛ bi tekɛ organization kä kui̱ gua̱a̱ mi tharu piɛm thin. It's not gonna work. Thank you. God bless you all.